Chiefs. Y Parsons contra Chiefs. Ahí está Trey McDuffie, que es el clubber, este hombre de tercer año de Washington. Están los reflectores yéndose hacia él. Vamos a ver entonces aquí. Y sí, es en contra por parte de la defensa. Es innecesario para McDuffie porque es defensa. Porque va a la cabeza. Y va a la cabeza el jugador. Porque generalmente perdonan que vayas a la cabeza de cualquier cosa. Y esto que era tercera y larga, donde los habían detenido, va a ser un doloroso castigo que conviene de primera y 10 para Filadelfia. Andy Reid lo sabe, por eso empieza a platicar. Y aquí la repetición, como estaba cerca también ahí, Justin Reed termina siendo el castigo contra el hombre y de quien hablamos también. Entrenador que por el paso de los años con dos organizaciones en específico, tanto Filadelfia como Kansas City, va a ser uno de los mejores en la historia. Hablemos de Andy Reid. Vamos a la primera oportunidad. Otra en movimiento por parte de Filadelfia. La que se termina. Se termina deslizado, pierde ahí un poco la vertical, se combate. Será entonces detenido detrás de la línea. Bueno, pues un factor a considerar el césped artificial que existe aquí en el cromo de Nueva Orleans, no un cromo en el frío, obviamente. Pues siempre hay que considerar temas, ¿no? El exterior, el interior, la superficie que tendrá que ver. Aquí se resbala, se combate y veremos cómo se ve. Los jugadores usan zapatos distintos cuando es pasto natural a cuando es de gel. Segunda oportunidad y 11 yardas por avanzar, levantando los brazos. Mañana viene Hicks al safety de Kansas City. Muchísimo